Ayan. Akong si happy birthday to me. Yes. Akong give me ang pau. This is akong give me ang pau. See? See? See, happy birthday. Long life. Happy birthday to me. Happy birthday to me. This is happy birthday to me. Hoy. Halika. Halika. Gulat ko. Aya ako ni Berwin. Kumanta ako, sabi ko, happy birthday to me. Because akong give me a red packet. Happy birthday to you. Tinanggap ko na rin kasi baka bukas ako makakalimutan. Kasi this one, happy birthday. This one. Yeah. Iya already ako. Ah, Iya already. Happy birthday to me. Ayan, happy birthday to me. Okay na yun. Kaysa wala. At least nga meron ka. Yung iba. May nabili. Tingnan mo, kasi tuyo na yung buhok ko. Buhag-hag na. Buhag-hag Okay naman na. Hindi naman masyadong buhag-hag. Kaya laging nakatali. Kasi lagi mong tinatali. Nakatali yan kasi hindi siya magbubuhagag pag nakatali. Okay na, ganyan Oh yung my buhag. Kasi guys. mainit, malamig naman. Iusin mo ng hangin.